Vortexi ima atussavat. Torluani ventilip tungujortup nuuata silammut samminera qulakkeeruk. Najussortaat atulersinnagu tamatigut aalateqqaartaruk. Torluata matua peeruk. Najussortaatip torlua putumut ikkuffissaanut tungujortumut ikkuguk. Najussortaatip torlua kigutivit akornannut pisillugu ipummiuguk. Kigaatsumik itisuumillu qanikkut anersaartuutigalutit najussortaat tooruk. Aqqaamatsiarit kigaatsumillu torluanut anersaaqqigit. Nakorsaatip tamakkernissaa qulakkeerniarlugu najussuiffik arlaleriarlutit anersaartorfigissavat. Najussortaatip torlua qaninnit anillatsiguk. Nakorsaat arlaleriassagukku minutsip affaa qaangiuppat aallaqqaataaniit aallartigit. Nakorsaat naggataareerukku najussuiffik ikkussimaffianit piissavat torlualu matullugu. Paasissutissiissummi vortexippit puata iluanut ilanngussami paasissutissanik annertunerusunik pissarsisinnaavutit.